friends song hai norno sari kaham ya foro ini seng tabuk sanjo jorani samung jugali na nai tongo ini ni samung gangkai naji sezna kaisa paisa sezna sanai sezna putui getei tamsi kamu akran bungo suri akran bai tomato mos deng khai dai ingke norok nai tongdi paisa jora tei sing we baksa tata ingke friends song tabuk sezna helebui tongo asap khuya do bono hani kisa khobrum khabram ke ermai khobrum khabram bote baksa khugya hani kisa Oke friends song iko rabai kha katai alu bo 2-3 ta ri kha sedikit rasa oke biar masalah lumayan biar mama tahu biar marir nai gas box rekha sudah kisah ranai sonda friends song naji ko kutu tong kha berama betul kol ini kol cenai money. Oke friends ro wak bahan abono kaisa baja khainai wak bahan bai alu chikon jat alu chikon jat sezna hangkai riyako sezna hangkai sezna bothai hangkai jepru ayang ungko butui alu rok mungkhang hangkai bono olo lasteo khiklainai Oke friends song iko naji tabu iko sezna khiklai rekha muna naiti friends song iko akran churi bisa mau coba sini apa pertama kali potong masak kayaknya nah Karena di mangso baja khaimani alu chikon jat bai tei o jagao moso hasi tei rusung togiri rekha motomai bagui omo mungkha oke naji friends song tei potsa omo hangke
akran suri baksaka sogui sawo sengkai rugui nyai mosding khainai norok nai tongdi omo tei kaisa step katal orta moso soknai Oke, friends, songi ko moso mongkha moso bai berama ta sengo bono dengnai yang buku tukui tongo Oke, friends, sini mamui rok mon baikha ngai tabu nongno kaisa ka item phunugano tam sing tini songka muhunmani norona tabu phunai item norok saya kare oro naidi pulawo mosdeng taun pore wak bahan bai alu baza hai mui kena di sakai tongko sisna butui menurut ini sini korni samung ambai naruh putono semua masih jadi kerangin itu mulai malai pinai hanya